Alles hiljuti levis jälle uudis, kuidas Facebook oli inimeste privaatandmeid ilma nende loata kasutanud. Kas me tõesti oleme jõudnud sellisesse kohta, kus meie seade teab meist rohkem kui meie ise ja kui ohutu see kõik ikkagi on? Vastus sellele teab Tallinna Ülikooli arvutitunnetuse lektor Mati Mõttus. Paigaldades rakendusi nutiseadmesse või kasutades veebi kaudu pakutavaid teenuseid, tuleb tihti puhku nõustuda teenusepakkuja privaatsustingimustega. Need tingimused võiks lühidalt kokku võtta ühte lausesse, et kasutades seda teenust, loobud sama privaatsusest. Tundub, et enamus nutikasutajaid nõustub hõlpsasti nende tingimustega, lähtudes Sun Microsystemsi tegevjuhi soovitusest murelikule reporterile aastal 1999. Sul pole nagu nii mingit privaatsust, saa sellest üle. Enamus inimesi on privaatsusprobleemist täiesti teadlikud ning sellele viitab ka vastav kasutaja käitumine. Näiteks piiratakse juurdepääsu asukoha ja kontaktide infole ning keeldutakse koostööst kasutajakogemuse info jagamisel. Pakutavad teenused, riistvara ja rakendused, nendesse suhtutakse tavaliselt usaldusega, sellepärast et pakkujad on enamasti suured ja tuntud. Aga ka suured jalutavad tihti õhukesele jääle ning usalduse kadumise korral on selle taastamine juba väga aega nõudev. 2016. Aastal esilinastus film Snowden, mis järel paljud omanikud otsustasid oma Mac-arvutite veebikaamerad kinni plaasterdada. Jälgige Maci omanike käitumist nüüd aastal 2019.